Good morning guys. So, muni akong anak guys. Muni pinalangga na akong anak si Inde Vlogs. Muni siya guys, na natulog pa. Tulog pa kayo siya guys. Tulog pa siya. Di sa nina ko pagkaon kay ang tubo ani guys. Ang tinubuan ani kay makputol. Maputol daw ingon sa mga karaan. Di sa ko ni pagkaon guys. Akong Inday. Di sa ko ni pagkaon. Sleep lang buutan na ba kay ni kay manilhig ka mao na manilhig maka mao na manguan manghipos-hipos guys ba. Maka mao na manghipos sa mga plato sa kinan-an. Maka mao na gid siya mutan-aw guys og kanang unsay limpyo unsay hugaw o kamo na siya muni amo ning kuan siya guys aron makatuon ba. Nindot kay bata nga makatuon guys sa trabaho. Ako lang siyang giingnan nga kuan lang na siya magbinuotan lang. Kay ang batang buutan paan gis ginikanan guys malipay gid ang ginikanan sa mga bata kung buutan nga magdako nga mahadlokon sa Ginoo guys mura na akong gipanganday gid sa akong anak bahala na magbaskog lang lawas so, muna guys na tara tulog pagid kay siya bayo guys tulog sa Inday kay maghikay sa ko ha hikay sa pagkaon si Papa